Алай, къардашлар, кёп бар бизде. Бу тезде ичгенлер кёп бар. Ичип кёп адам машин гьайдагъанмыса? Гьайдагъанса. Сагъа бир зат болгъанмыса, не болур эди? Гечгенни сюермедингиз? Гечгенни. Ядамса ичмейгенлер бек гьайдагъанмыса? Гьайдагъанса. Шо заман бир зат болгъанмыса, гьали айта чы, бек гьайдама не бар эди, уьюнг йыгъылмасын сени, нече тюрлю зат бар. Тек болса болсун, гечмекден тизив зат оьмюрюнде де болмагъан. Гьали бу сагьат айталар бар чы, шо ичмегенмисе болмажакъ эди деп, шо оьзю ичип этсе, шо бар гьакъдан бек тилейген адам, шо мен сизге айта тураман. Шо бек гьайдамагъанмыса болмаса эди деп айта адам бар чы, шо оьзю гьайдап этсе, шондан бек йылайгъан адам ёкъ. Шону да билип къоюгъуз сиз. Шону учун барыгъызгъа тилеймен, сиз де, биз де шо ёлгъа гелме тарыкъ, къардашлар. Шо Пайхаммарны ёлу, шо Аллагьу Тааланы бизге гёрсетген яхшы ёл, къардашлар. Неге тюгюл эсе, шо хасият Аллагь хасияты. Нече керен биз хата этгенбиз? Ичгенбизми? Ичгенлер бар кёп. Зина этгенми? Этгенлер бар. Урлагъанмы? Бар урлагъанлар арабызда. Яман зат этгенми? Аллагьу Таала бизин балагьгъа тутдуму? Тутмады, къара, Аллагьу Таала къоюп тура бизин. Билсек, арив ашайбыз, исси ашлар. Язда салкъын уьйде ятабыз, къышда исси уьйде. Аллагь бола эди сени ёкъ этип де, сагъа балагь салып да. Къара, сагъа Аллагь салмай. Гече сени. Сен даже гьёкюнюп, Аллагь, менден геч къой, Аллагь сенден гече. Неге ярамай сагъа гечмеге? Аллагь гече тура сенден, сагъа неге ярамай гечмеге?